Паян право йӗркин хуралӗнче тӑрӑшакансен ячӗпе ятарласа Шупашкарта сквер уҫрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тӗп хулари Карл Маркс урамӗнче вырнаҫнӑ хӗҫ евӗрлӗ палӑк аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса тӑрать. Ӑна йӗрке хуралӗнче служба тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра вилнӗ сотрудниксене асӑнса лартнӑ. Вырӑнӗ кунта лӑпкӑ, йӗри-тавра йывӑҫ-тӗм ӳсет. Анчах халиччен ҫак илемлӗ сквер ятсӑр пулнӑ темелле. Паян чаплӑ лару-тӑрура шӑп шалти ӗҫсен органӗсен ӗҫченӗсен кунӗ умӗн асӑннӑ сквера право йӗркин хуралӗнче тӑрӑшакансен ятне парса ӑна официаллӑ майпа уҫас терӗҫ. Республикӑн шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов генерал-майор ҫакӑн ҫинчен Шупашкар хула пуҫлӑхӗ ӗнер ятарласа хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Вӑл йӗрке хуралӗнче вӑй хуракан рядовойсемпе офицерсене хӑйсен тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Ӑшпиллӗ тав сӑмахӗсем каласа уяв ячӗпе республикӑри шалти ӗҫсен ветеранӗсен канашӗн ертӳҫи, отставкӑри генерал-майор Михаил Киселев саламларӗ. Полици сотрудникӗн ӗҫӗ паян та хӑрушӑ тата йывӑр. Мирлӗ вӑхӑтрах преступноҫпа кӗрешсе пурнӑҫран вӑхӑтсӑр каякансем те пур. Вӗсем чӑвашран ҫитме пилӗкӗн. Ҫурҫӗр Кавказран та халӗ те тупӑксем килме пӑрахмаҫҫӗ-ха. Терроризмпа кӗрешсе унта 10 сотрудник пуҫӗсене хунӑ. Вӗсене асӑнса палӑк умне чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Ӗҫтешӗсене асӑнса митинга пуҫтарӑннисем минутлӑха шӑп тӑчӗҫ. Автоматчиксен ушкӑнӗ вара сывлӑша персе залп пачӗ. Полици ретне тинтерех тӑнисем вара паян юлташӗсем умӗнче присяга тытрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлама тупа турӗҫ. Полици сотрудникӗсене малашне те тӳсӗмлӗх тата саккун пӑсакансен ҫулне пӳлме яланах хатӗр пулма паян республика Пуҫлӑхӗ те чӗнсе каларӗ. Професси уявӗпе чунтан саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоколев.